Keimah ka min cu Pu Ram Cem Hnin ka si. Pu Van Or Zokhua le Pi Hniar Meng sakta hna i an fale panga lakah upa bik ka si. I kum 2000 le kum nga ah Pi Ni Cer Chin Hriphi he ṭhitumnak kan ngeih dih hnuah fa pathum Pathian sinin kan hmu i kum 2000 le kum 17 March thla ni 11 ah hin hi vawleicung nunnak a kan liamtak i nihin ni kan dirhmun ah kan chungkhar kar kong ah cucu kan dirhmun a si. I ka siangkainak kong he pehtlai in kum 2000 le kum thum ah hin Mungyaw University in BA Law ka dih i kum 2000 le kum ruk in master degree kai ṭhan ding ah hin Philippines ah ka kal i 2000 le kum ruk in kum 2000 le kum 12 lakkar kha master degree le dimin degree kha ka cawng. I ka rianṭuannak kong he pehtlai in pastor hi kum 2000 le kum thum in kum 2000 le kum 15 tiang kha Cen Tipil Khrihfabu ah hin caantling tein rian ka ṭuan. Thong hi kum 20 ah hin Amyotha Hluttaw ṭih in i zuam ding naa tim tikah a hlan i na rianṭuannak le pastor lei le Bible sianginn lei law cu na dih. I zeitindah atu kan ramkhel lei ah hin luh ding bia naa chah ning le cun zeitindah CNLD thengtheng le Amyotha Hluttaw ṭih ah naa va cuh ti na kan chim kho hnga maw? Si tampi ka lawm. I ramkhel kong he pehtlai in kan ram sining chan tiluan ning kan zoh tikah hin hlan lio i kan sining kha philh awk a ṭha lo. Zeicah kan ti si cun kannih Laimi cu mah tein aa uk i mah tein aa hruaimi, mah tein chimrelnak nawl a ngeimi kan si tikah 1896 in nihin ni chan lakkar tiang hi kan zoh si ahcun kum za le kum 20 leng a kal cangmi chungah Politic lei ah zeitindah kan kal, zeitindah kan ṭhutdir ning, zeitindah Laimi nih kan sining, kan i hruai ning vialte hna hi ka zoh tikah hin hihi a bik in politic lei ah hin mino hna nih hin thazaang kan pek a hau tiah ka hmuh caah hin nihin ni ah hin hi politic lei ah hin ka hon kalnak hi a si. I a bik in hi kum za le kum 24 chung a kal cangmi kan hon zoh tikah Laimi nih kan covo a simi, nuhrin covo a simi vialte hna hi nihin ni ah zeitindah kan hmuh khawh, zeitindah kan sining a si ti hi kan hlathlai tikah hin dusa tein kha kan sining kha a tlau cuahmah ti ka hmuh caah hin hi politic lei ah hin ka kalnak zong a si. Cucaah cun tuanbia pakhat bantukin kan hmuhmi cu phungthluk bantukin an chim zungzalmi cu zeidah a si? Me hmiu ye lu miu ma piu, lu hmiu ye lu miu piu ti a si tikah kan ram uknak ah hin dusa tein miphun a ngan a simi Bama Tainta kan ti lai cuti Bama Lumiu nih hin influence an van kan tuah lengmang tikah hin hihi ka ruah lengmang tikah upade lei i a dih ve mi pa pakhat ka si ve tikah hihi cu kan chimrel caan a cu cang tiah ka ti caah hin nihin ni ah hin Laimi phun nih dermi CNLD party chungin candidate ding i ka luhnak hi a si. A bik in hi ka luhnak a ruang ah hin ka duhmi cu Amyotha Hluttaw hi a si. Zeicah kan ti si ahcun Amyotha Hluttaw ahcun kan miphun kong vialte chimrel i kalpi ka duh caah hin hihi Amyotha Hluttaw thengtheng hi ka hon i timhnak a si. Atu CNLE CEC nih MP cu ding in feter na si cang tikah khan atu i Amyotha Hluttaw naa cu tikah hin miphun caah naa cuhnak hmunhma caah Kawlram pumpi huap in zei policy dah na neih i atu lio kan ramkhel boruak ah siseh, kan remdaihnak kong ah siseh, kan sipuai kong siseh, kan damnak kong khi tampi um tikah khi chungah khin zei pawl hi dah biapi in i hmaithlak in kalpi na tim? CNLD candidate MP atu bantukin an hon ka thim tikah hin kan Chin miphun le kan Chin ram caah a bik in chim phuan ka duhmi le hihi si kho sehlaw tiah ka thinlung in saduh ka thahmi cu i a pakhatnak bik ah hin kan biaknak kong hi a si. I kan biaknak kong kan ti tikah nihin ni ah ya biaknak kong cu zalong tein pei Pathian thang kan thangṭhat khawh ko cu tiah mi tampi nih kan ruah men lai. Sihmanhsehlaw hi chungah hin hon chim ka duhmi cu khakha kei ka kaa tinhmi a si lo. I biaknak zalonnak kan timi hi biakinn chung i duhtawk tein i pumh khawhnak duhtawk in Pathian thangṭhatnak lawng kha ka chim duhmi a si lo. I ka chim duhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun hi kan biaknak hi ṭha tein Kawlram pumpi nih a theihpimi biaknak si ding hi ka duh. A bikin kan zoh a si ahcun biaknak nih nihin ni ah registration kan tuah tikah nihin ni ah hin cozahpi nih ṭayaun tein biaknak registration hi an kan pekmi a um lo. Hi cucaah cun hi kan biaknak kong he pehtlai in cucu ka hon chim duhmi a si. 1960 kum khat ah kan zoh a si ahcun unu nih zeidah a rak piah ṭhan timi kha kan dihlak nih kan theihmi a si. I Naingaino Bata kha Naingaino Bata di Boda Bata tiah a hon chim tikah hi Kawlram pumpi i a ummi Tainta vialte zong kha Boda Bata ah khan duhsah te luhpi ding kha annih nih aa rak i tinhmi policy a si caah kha vialte kha duhsah tein kan biaknak chungah hin a luh nakhnga lo kha nihin ni ah hin kham ding, chimrel ding khakha tutan ah hin a pakhatnak bik ah hin cu kong cu hon chim ka duhmi a si. Cun a pahnihnak ah kannih Chinmi cu miphun pakhat kan si ve bantukin kan holh, kan ca, kan nunphung kong kha fek tein dirpi ka duh. A ruang cu zeicah kan ti si ahcun nihin ni ah kan ca, kan nunphung kong hi kan fa, kan nau hna nih hin pakhat hmanh an theihmi a um ti lo. Cucu zei ruang dah a si kan ti si ahcun 1966 kum ah U Ne Win nih policy a rak kalpimi cu zeidah a si kan ti si ahcun Kawlram pumpi Kawlmi cu majority miphun kan si caah kan Kawl ca, kan Kawl holh hi vialte hi Tainta zong nih hin nan cawn dih lai ti kha phunghram a ser i cucu nihin ni caan tiang hi cu phunghram tang ahcun a kan nenh tikah kan ca, kan holh, kan nunphung hi duhsah tein a zor rua tiah ka hmuh caah hin hi kong hi biatak tein fakpi in Hluttaw zong ah hin chim phuan kaa timhmi a si. Zeicah kan ti si ahcun kannih Chin miphun pakhat cu kanmah tein holh kan ngei i kanmah tein nunphung a ngeimi kan si ti kha fiang tein ralṭha tein chimphuan ding hi kaa timhmi a si. Cun a pathumnak hon chim rih ka duhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun kan boundary kong, kan vawlei kong a si. Nihin ni ah kan vawlei kan zoh tikah kanmah tein tawlrelnak nawl kan ngei kho ti lo. Cucu zei ruang dah a si ti si ahcun tu a cunglei i kan rak chim lengmang bantuk khan duhsah tein an kan namnet tikah nihin ni ah zeitiang dah a hon chuak cang ti kan zoh a si ahcun kan pupa ram tiang kha meluat meyain phun ah an kan chiahpiak. I Laitlang ah Chinram ah meluat meyain ti a um lo. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun kan pupa hna nih thongkhat zukua 47 i Pinlung Sacho i min an rak thutnak te hna kan zoh a si cun kha khan Laimi cu amah tein aa ukmi, amah tein zeipaoh te aa tawlrel ding in hika hmun ah hin min an rak thutmi kha nihin ni ah cun cu vialte i an biakamnak cu nihin ni ah hin Kawl miphun nih duhsah tein Bama Tainta kan ti lai cu ti hi nih hin duhsah tein an hon kan dawh tik hin kha kan nawlngaihnak le kan sining vialte kha a tlau dih tikah hihi biatak tein a thar in mino hna nih hin chim caan a cu cang tiah ka ruah caah hin ka hon i tinhmi a si i hihi mino hna zong nih nihin ni caan ah hin fak piin khua ruat cang hna usih ti hi ka duhmi a si. I economic kong he pehtlai in kan Laitlang hi kan zoh si kan Chinram hi kan zoh si ahcun miphun a nganmi pipi pahnih nih a kan kulh. Cucu khoika le khoika ti kan zoh si ahcun Bangladesh le India nih hin ramri aa hrawmmi kan si. Cucaah cun hihi kan ṭhanchonak pi ah a kan bawmchantu bikmi thil a si ti hi hika hmun ah hin ka hon hmuh. Cucaah cun nihin ni ah CNLD candidate ka tlin ve cang bantukin CNLD kan party zong nih tampi policy kan ngeihmi a um. Policy kan ngeihmi chungin a bik in hon chim ka duhmi cu tunai i ka rak chimmi border trade kong te kha a si. Hi border trade kong ah hin thil tampi a um i cu chungah cun a bik in border trade nih cun hi Lai kan Chin miphun ṭhanchonak ah hin tampi a kan bawmhchanh lai tiah ka ruah. Zeicah kan ti si ahcun sipuayi kan timi chawleh thalnak hi kan zoh a si cun miphun he miphun a ngan pipi hna sin i chawleh thal kan tuah si ahcun tampi khan nih khan ṭhanchonak a kan pek tiah ka hmuh. A ruang bik cu zeidah a si kan ti si ahcun miphun an tamnak, minung an tamnak hmun ahcun zei bantuk thil kan zuar paoh ah hin a man, a man lo ti um lo. Cu ve bantukin nihin ni ah kan Lai kan Chinram nih kha border trade hi kan tuah a si cun tampi santlaihnak a kan pek lai ti hi ka hmuh. Cucaah cun hi border trade kong hi cu fak deuh in kalpi ding hi kei nih cun kaa timhmi a si. Kan Chinram chungah cu border trade lawng cu si loin zeidah kanmah tein kan tuahmi kan Chinram chungin a chuakmi thil hna hi zeitindah kan hman lai i zeitindah kan pumpawm cawmnak caah kan tuah lai timi hi kan zoh a si ahcun atu ah kan hon kan hon chim cangmi kha si loin nihin ni ah wow Thlanglei Laitlang kan zoh a si ahcun wau hi biatak tein an cin tikah hi wau nih hin hlanlio i kan rak hmanmi suipiang tawng ya sanhit te hna kha tampi a hon a hon cover i a hon cover ka ti tikah cu cu zeidah ka chim a cover ka ti tikah cu nih cun zeidah a hon chuahpi kan ti si cun kan thing kan ram hna kha a thar in a him kho deuh. A ruang cu zeidah si ti cun wow kan cin tikah ani cu ṭhial len le kam len a hau ti lo i amah hmun te ah khan cin i khaka hmun ah khan lak i zuarmi thil a si tikah hin hihi biatak tein kan Chin miphun nih hin kan in phaithlak ding mi a si rua tiah ka hmuh. A ruang cu zeicah kan ti si ahcun thlanglei Laitlang ahcun sehyung ngan pipi hna zong kha a hon um cang. Hi kha a hon ummi kha khoika dah kan hei kalter ṭhan lai kan ti si cun tunai i ka chimmi border trade kan timi India maw kan kalter lai asilole Bangladesh lei ah maw kan kalter lai asilole Taluk ram ah maw kan kuat lai khati khan a phunphun kha khan zeikuat kha kan kawl a si ahcun hi Laimi kan ca hin ṭhanchonak nganpi a kan pe hnga dingmi thil a si ti hi ka hmuh. Cucaah cun nihin ni ah thlanglei Laitlang lei cu nihin ni ah hin an pumpawcawmnak kong le an sipuayi kong ah hin phan ding a um lo tiah ka hmuh. Asinatein chaklei Laitlang ah hin cu wow cu nihin ni nihin ni atu lawng in cin hram kan i thawk. Sihmanhsehlaw cu cin hram kan i thawkmi zong cu atu hnu kum khat kum hnih ah hin cun tampi tlam a tling lai timi hi ruahchannak ka ngei. Cucaah cun hi economic kan timi vialte hna hi kan zoh a si ahcun hmailei ah kan miphun caah tampi ṭhathnemnak a kan pe kho hngami thil, caan saupi hman khawh hnga dingmi thil a simi kungtuai lam ah border trade kong siseh cun hika ah Saipiu kanda in kan zoh si ahcun cinthlaknak kong he kan zoh si cun wow ti bantuk mah di cun hi sipin ah zawngṭah hei ti bantuk a phunphun kha vialte nak ah nihin ni ah hin Suipiang tawng ya san hi hmunkhat hnu hmunkhat ṭhial in lo thlawh kha si ti loin a hmunmi thingkung kha kan cin awk kha Tutan ah hin a bik in chawleh thalnak kong he pehtlai in hun chim ka duhmi a si. Social development kong a si i zatlang ṭhanchonak cu a puitlingmi ṭhanchonak kan hmuh khawh nakhnga ding caah cun sifak mirum khuate khuapi thleidang loin opportunity pakhat kha sersiam khawh nakhnga ding policy kha pakhat kan ser khawh kan ser ding hi a biapi ngaingaimi a si. Cu kan ser khawh a si cun cu opportunity kan ser khawhmi policy nih cun zeidah hei chuahpi lai kan ti si ahcun kan fa kan nau hna nih hmailei an khuasak an tintuknak kan Chinram le kan Chin miphun ca i rian an hei ṭuannak hnga ding ca hin biatak tein ṭhanchonak a pek nakhnga mi hna lam kha a si. Cu lam kan hmuh khawh nakhnga ding caah cun a bikin kan herhmi cu ngandamnak kha bikin kan herhmi a si. Ngandamnak kan ti tikah nihin ni kan kan Chinram chung kan zoh tikah ngandamnak kong he pehtlai in cun khuate khuapi hi tampi kan i thleidannak tete a um. Cu thleidannak cu zei ruang dah si kan ti si ahcun ngandamnak he aa pehtlaimi sii-ai kong zong ah si kho men, siasehmah te zong an si kho men, cun sayawun te zong an si kho men. I cucaah cun nihin ni ah ngandamnak kan hmuh khawh nakhnga ding cu a bik in zeidah tuah a herh ti kan zoh a si ahcun nihin ni ah building ṭha ṭha pipi va sak i kha kei nih kaa tinhmi a si lo. I kaa tinhmi cu kan ngandamnak hnga ding caah kan herhmi doctor te, saya sayamah te le CI te hna kha tlamtling tein a um tu kha a biapi deuh rua tiah ka ruah. Inn nganpi cu sa hmanh u selaw a chungah Mizaw va um tampi kan i tlum ko lai sihmanhsehlaw a zohkhenhtu doctor te tlamtling an um lo cun cucu pokpalawng menmen kha a si. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in fimnak kan timi zong kha zeidah kan herh, zeidah fimnak nih a kalpi timi kha kan i fian ngaingai a hau. Cucaah cun atu ka chim bantukin Chin miphun hna cu mi tlawmte kan si bantukin a bik in cacawng kho zong hi kan tlawm caah hin hi fimnak kan timi hi high school level tiang tal hi cu kan Chin miphun nih hin phan kho dih u selaw ti ka duh. Cucaah khuate khuapi thleidang loin khaka zawn te ah khan fimnak hi aa tluk ruang tein kan kan hmuh khawh nakhnga ding ca cun saya sayamah ṭha ṭha hna kha kan tawlrel piak hna hnga ding hi atu ah hin chim ka duhmi a si i nihin ni ah kan kal cuahmahmi chung i kan zoh a si zongah hmailei kan kal hnga dingmi hi chan tiluan kan dawi khawh nakhnga ding caah hin cun kan zatlang nun hi kan ṭhancho khawh nakhnga ding caah a puitlingmi miphun a puitlingmi ṭhanchonak ah khua a sami kan si nakhnga ding caah cun ngandamnak fimnak kha a bik in kan herhmi a si ti hi hon chim ka duhmi a si. Na hon ka halmi te political plan chungah khan hon zoh ka duhmi cu hmasa deuh ah ka chim cia cang bantukin 1996 in kan chan tiluan kan zoh tikah Laimi cu Chin ram cu miphun hna kuttang miphun hna nih penmi chungah khua a sami kan si ka rak ti i khakha phundang lei in kan chim a si ahcun kha chung khan kanmah tein kan rak ngeihmi kan nu hrin covo kha kan duh ning in kan tawlrel khawh lo le kan chim khawh lomi kha a si. Cucaah cun hika zawn te ah hun chim ka duhmi cu nihin ni ah kan Chinmi aiawh in a dirmi hna kan pale hna tuanbia hi zong hi kaltak awk a ṭha lo. Cucaah cun ka chim duhmi cu zeidah si ti a si cun nihin ni ah kan Chin miphun kan Chinram aiawh in a dirmi CNF kan pale hna nih an kalpimi le nihin ni CNLD nih Chin miphun le Chinram ca i kan kalpimi policy hi hmunkhat te i kan kalpi a si ahcun kum 2000 le kum 20 November a ra laimi niriat i kan tuah hnga dingmi thimnak ah hin teinak kan hmuh a si ahcun cu kan i tinhmi vialte hna cu a tlam a tling khomi a si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah mi tampi nih CNLD party nih zeihmanh a tuah kho lai lo tiah an kan ti. Sihmanhsehlaw hi chungah hin kan tuah khawh dingmi thil tampi a um ko ti kha kei zong nih ka dirpimi a si. Cucu an chimmi cung zongah an mawh lonak pakhat cu na ṭhawngh phuaihsi pung a um tikah cu na ṭhawngh phuaihsi pung tang ahcun khua a sa i a kalmi kan si. Kan politic kha a kalmi a si. Cu tikah hi na thong sipui pung hi kan zoh tikah hihi Kawlram pumpi huapin sermi siloin Kawl miphun pakhat nih kha tainta vialte zeitindah kan uk khawh hna lai, kan pen khawh hna lai i zeitindah an miphun vialte hi Kawl miphun chung i kan luhter hna lai timi policy anmah humhimnak anmah ca i an i sermi policy a si tikah hin hihi caan saupi cu a nguh lai tiah ka ruat lo. Cucaah cun hi policy tang chungin mi tlawmte a simi kannih Chin miphun hna zong nih hin lungrual tein fek tein kan nuhrin covo kan hmuh khawh nakhnga ding caah hin dingfel tein kan doh kan chim kan rel a si ahcun hihi ni nikhat ahcun kan hmuh hrim lai timi hi ruahchannak zong ka ngei. Cucaah cun hi ruahchannak ka ngeihmi chungah hin miphun ah i ṭhenṭhek lo tein kan kalṭi, kan umṭi, khua kan khanṭi, lai kan relṭi kha a biapi ngaingaimi a si. Cucaah cun tuan i ka rak chim cang bantukin kannih Chin miphun cu Kawlram chungah percentage in kan zoh a si ahcun mi tlawmte kan si. Cucaah cun cu kan tlau lo kho, kan tlau lo nak hnga ding caah cun kanmah tein miphun pakhat kan si bantukin kanmah tein kan ngeihmi kan nunphung vialte hna kan ca, kan holh, kan ram, kan biaknak vialte nih a kalpimi miphun pakhat kan sinak nih a kalpimi kha vialte kha kannih nih hin lungrual tein kan chim kan rel a si ahcun teinak lam chungah hin a kan hmuh lai i hi chungah hin kan dihlak te kan lung aa rual lo ahcun teinak kan hmuh khawh lawng si loin hmailei kan kalnak kum 50 kan hei zoh a si ahcun kan miphun hmanh kha a tlau khomi kan si caah nihin ni tein fak deuh le thuk deuh tein kan Chin miphun nih khua kan ruah i lai kan rel hau cang ti hi hon chim ka duhmi a si. Law amendment kong a si. Hi law amendment kong kan ti tikah hin hnaṭhawng siphui sipung kha a chekhan upile kha kaltak awk a ṭha lomi a si caah tawite hon langhter ka duh. Ralkap nih anmah humhimnak ca le Kawl miphun an ṭhancho khawh nakhnga ding ca le Kawl aana kha a zungzal a hmunh khawh nakhnga ding ca i sermi pakhat a si ti cu kan dihlak nih kan fianmi a si. Cucaah cun hi chungah hin cu hnaṭhawng phuaisi pung a chekhan upade tang i khua a sami ṭainta vialte chungah kannih Chin miphun hna nih zeitindah kan tawlrel lai i zeitindah hi chungin luatnak kan hmuh khawh lai ti hi a bik tin kan zoh a si ahcun hlan i 1896 kum ruk ah kannih cu Mirang nih an rak kan uk lio caan i an rak kan serpiakmi Chin Act kha kannih nih cun kha chung kan a ṭhami kan kalpi awk nihin chan he aa tlak in a ummi phung an kan serpiakmi vialte kha kan kalpi i a si ahcun hnaṭhawng phuaisi pung a chekhan upade zong hi hmailei zeimawzat caan ah hin cun kha tang khan kanmah nih hin duhdim nun kan hmuh khawh nakhnga ding le kan nuhrin covo kan hmuh khawh nakhnga ding caah hin a lam a um ko ti hi hon chim ka duhmi a si i a bik in Chin miphun cu miphun pakhat kan si bantukin phung hram zong a ngei vemi kan si ti kha langhter chimrel kha a bik in ṭuanvo ka ngei ti hi hika zawn te ah hin hon chim ka duhmi a si. Thonghnih le 15 in thonghnih kum 20 NLD cozah an rianṭuan ning le thonghnih le 15 lio thimnak lemsuinak an tuah ning bantuk in kan tuah lai timi pawl zong tampi an chimmi um. I atu tiang ah zeitindah na hmuh hna? Anmah cozah le an si ah, hluttaw le an si ah. Kum 2015 in kum 2020 lakar ah cozah nih zeitindah rian an ṭuan i zeitindah kum 2015 lio ah khan zeitindah bia an chim timi na hon ka hal tikah hihi a phit awk ah har ngaingaimi a si. A ruang cu cozah pakhat an si bantukin cozah pakhat an ṭhat lonak le an ṭhatnak chim hi a har ngaimi a si. An ṭhatnak chim hi cu a olte ko natein an ṭhat lonak chim kha a har ngaingaimi a si. Mi tampi nih cun ṭhat lonak chim kha a ol deuh tiah an hmuh. Sihmanhsehlaw kei ka hmuh ning ahcun an ṭhat lonak nakin an chambaunak tu kha chim hi atutan ah hin tawite hon langhter ka duhmi a si i kum 2015 Kawlram pumpi thimnak ah Letsih acozah nih i a kalpimi kha kan zoh a si ahcun i bia mipi sin i an rak kammi an rak kan kamhmi thil hna kan zoh tikah a pakhatnak bik ah zeidah an chim kan ti si ahcun remdaihnak hi kan ser khawh hrimhrim lai tiah bia an rak chim. Hi cu remdaihnak cu khatlei kam in kan chim a si ahcun remdaihnak in Kawlram pumpi hi a thar in kan sersiam lai ti kha an i tinhmi a si. Cun a pahnihnak ah zeidah hon si ti si ahcun Ṭaya upre sumu ye kan tuah hrim lai. Hihi Ṭaya upre sumu ye hi kan kalpi lai i kan mipi hna zong nih hihi vialte hi kan zulh lai. Mah cun ziknawhnak hei ti bantuk eihmuarnak hna vialte hi kan kan thlen lai ti hi an chimmi a si. Cun a pathumnak ah hnaṭhawng phuaisi pung a chekhan upade pi hi kanmah lawnglawng nih kan remh khawhmi a si caah kanmah me nan kan pek lai ti kha kum 2015 lio khan biatak tein an rak chimmi a si. Cun a palinak a bik in an chimmi cu amyota pian le timia ye an ti. Amyota pian le timia ye kha kan dihlak ṭantu Ngiam u, kan dihlak tluk ruang tein ṭhutdir khawh khuasak tintuk kan ṭhu dir lai ti kha hika hin an hun chimmi a si caah. Sihmanhsehlaw nihin ni kan zoh tikah cu thil vialte hna cu an tuah kho maw kan ti tikah an tuah kho lo. Pidung in Chian Ye zong nihin ni tiangah an tuah kho lo. An tuah khawh lo pinah zeidah a hung chuak rih kan ti si cun Pidung in Chian Ye si loin atu ah AA kaisa ah siseh, cun Ngingchian ye kong ah siseh pakhat hmanh kha hma a kal kho lo, an tuah kho lo. Cucaah cun hi ah hin kan ruah hnga dingmi thil cu hruaitu pakhat kan si tikah kan tuah hnga dingmi policy kan ngeihmi vialte kha fek tein hmaithlak in mipi hmai ah hin langhter a hau rua tiah ka hmuh caah hika zawn ah hin daihnak kong he pehtlai in hon chim ka duhmi a si. Nihin ni ah kan zoh si cun AA kong ah vawleicung pumpi thei in a donghnak ah ICJ tiang ah kan phan. Rohingya minung tatan leng nihin ni ah buaibainak a hon um tikah cucu nihin kan cozah nih hin a tuah kho maw kan ti tikah a tuah kho ti lo. Yi hmailei kan kalnak kong ah tah cu peace kong he pehtlai in ngingchian kong he pehtlai in zeitin dah hmai kan kal lai ti hi nihin ni ah hin ruah awk a herh ngaingaimi a si. Cun a pahnihnak ah Teaupre Sumuye kan ti tikah cu Teaupre Sumuye nih cun nihin kan miphun nihin kan cozah an kan hruainak ah hin cu Tea Sumuye cu a um maw ti cun a um lo. A um lo kan ti tikah zei in dah na kan hmuhsak lai hei ti khi ngakchia bahal phun khin hei hal u law nihin ni ah cozah rianṭuannak chung kan zoh tikah hin ziknawh eihmuar hi a karh chin thluahmah Ṭiao Sumuye um kho lo. Cucaah cun hihi hi kan doh hrimhrim awk a si cang ti hi ka hmuh caah hin atutan zong ah hin tawite hon langhter ka duhmi a si. Cun a pathumnak ah tunai i kan hon kan hon chim cang bantukin Hnaṭhawng siphuaisi pung kan rem lai an ti tikah nihin ni ah upade kong he pehtlai in hi hnaṭhawng siphuaisi pung a chekhan upade kong he pehtlai in nihin ni ah an remh khawhmi pakhat hmanh a um rih lo. Cucaah cun kha biakam vialte biakamnak a rak kan tuahmi mipi nih kan zumhnak vialte kha atu ah hin duhsah tein a hon zor hluahmah tikah hihi zeitindah kan ṭhanchoter lai ti hi nihin ni CNLD party nih kan i tinhmi pakhat ah kan chiahmi a si. Cucaah cun hmailei kar kan hlannak hnga ding caah hi phunghram hi remh hrimhrim a herh ti hi kan nih CNLD zong nih hin kan kalpimi a si. A donghnak ah hon chim ka duhmi cu Amyota Pian le Timhia Ye kha kan zoh a si ahcun pakhat hmanh kha Amyota Pian le Timhia Ye kha a tuah khawhmi thil pakhat hmanh a um lo. Cucaah cun nihin ni kan Chin ram kan Chin miphun chung i i khua kan saknak lai kan relnak ah Nihin ni Amyota Pian le Timye Ye kan timi miphun dang nih an kan hruai chung paoh cu kha Amyota Pian le Timye Ye kha a um kho lo. Nihin ni ah kan cozah a kan hruaitu hna Laimi an si ko. Sihmanhsehlaw an kalpimi policy cu center in tlaihmi policy a si tikah hi kong vialte hi Hluttaw zongah chimnak, relnak a um lo tikah anmah duh ning in an kan kalpi tikah hin hi thil vialte hi a hon cannak hi a si caah hmailei kar kan hlannak hnga ding caah si ka duhmi cu kan Chin miphun kan Chin ram ahcun kan Chin miphun te nih hin ṭuanvo la selaw kan Chin miphun party nih hin a ngeihmi policy chungah hin hmai nor ṭi hna usih ti hi hon chim ka duhmi a si i an ṭhatlonak kong nakin an tuah khawh lomi thil tete ka hon langhtermi kha a si. Atu lio i Chin party le Kawl party ti bantuk hei ruahmi ah khin zeitindah nang nih na hmuh? I CNLD hi lawng hi ma Chin party ti ma kan ruah? NLD lei zong nih khan a caan ahcun Chinmi nih hruaimi si ve tikah maw USDP kan ti zongah khan zeitin dah mah khin na hmuh cun thonghnih kum 20 ah hin Amyota Hluttaw Misandang nih mi ṭih caah hin aa tlak ko kaa tlak ko tiah na ruahmi zeidah um? Chin party le cun Chin miphun nih an ṭuan vemi party kong na hon ka halmi te ah khan tawite hon chim ka duhmi cu hi Chin party kan ti tikah Chin party nih cun Chinram le Chin miphun kha a aiawh ko hna. Cucu a fiang ngai ko rua tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw nihin ni ah Chinmi cu an si ve ko natein an i tlaihmi cu Kawl tainta hna nih an derhmi party a si tikah an kalpimi policy kha Chin in a kalpimi a si ti lo. Bama Tainta policy in a kalpimi a si. Cucu a tawifiannak in kan chim a si ahcun annih cu kanmah Laimi an si lo. Turo Chin an si. Kannih nih kan der i kan kalpimi party cu Chin party a si bantukin Ngaro Chin party a si. Cucu kan hon theihfiannak ah a minung cu Lai sihmanhsehlaw a kalpimi party cu Kawl party a si kan tinak kha a si. Cucaah cun hi hnaṭhawngh sengai i thimnak i kan rak luh lio ah zeipaoh a si ah Laimi pei an si, Chinmi pei an si ve ko cu tiah kan rak i zumh sualmi kha nihin ni kan Chin ram le kan Chin miphun nih kum nga chung a tuar cang ti hi philh hrimhrim hna hlah usih ti ka duh. Cucaah cun nihin ni ah zei ruang ah dah CNLD candidate ding ah hin kaa hun i tel ti ka chim a si ahcun fimthiamnak lei in siseh upade law a dih vemi pakhat ka si bantukin cu thil vialte kan ton ciami thil kong hlathlai buin ka zoh ve lengmang tikah ah hi thil nih cun hmailei kan Chinram le kan Chin miphun caah hin rawhralnak a chuak kho. Kan miphun zalonnak kan timi vialte hi a kan hrawhhral piak kho men ti ka hmuh caah hin hi CNLD candidate ah hin kaa hon i thim ve nak hi a si i Pathian dawtnak thawngin atu ah candidate center nih fehter ka si ve tikah ka aupi hnga dingmi thil a simi cu Chinram in ka chuak, Chinram nih a ka cawisang, Chinram le Chin miphun caah hin hmailei ah mino hna nih kan Chin identity an lak an langhter khawh nakhnga ding caah hin nihin ni caan ah hin fek tein Chin party in ka dir ve nak hi a si. Tunai ka rak chim cang bantukin a luancia kum nga chung rianṭuannak kan zoh tikah hi chungah hin zeidah thlenremh a herh timi hi keimah ka mithmuh ning keimah pumpak in ka hlethlai ve tikah hi chungah hin dir awk aa tlak ka rua tiah ka hmuhmi cu keimah cu Hakha ah khua a sami, Hakha ah a ṭhangmi, Hakha ah a tlonglengmi pakhat ka si ve bantukin hika chungah hin kan mipi nih naihniam tein biaruah awk a ṭhami le naihniam tein ruahnak pek a ṭhami ka si. Cucaah cun hi kan Laitlang, kan Chinram, kan Chin miphun ṭhutdir ning, khuasak ning, tintuk ning vialte hna hi Chinram chungah hin ka hmuh ka tonmi hi a tam ngaingai. I ka phanh lonak zong hi a um lo, ka phak ka phak pah dih ngawtmi a si. Cucaah cun Chin miphun ni i kan kalpimi, Chin miphun ni i kan dirpimi thil hi nihin ni caan ah hin chimphuan a herh taktak cang tiah ka hmuh caah hin atutan candidate zong i ka hun i peknak hi a si i a ruang cu zeicah kan ti si ahcun law i a dih vemi pakhat ka si caah hin hihi phungphai he aa pehtlaimi lawm he aa pehtlaimi vialte a si caah hin hi thil vialte hna hi amyota Hluttaw rampi thimnak ah hin keimah kaa hmuh ning ah hin cun aa tlakmi ka si ko rua tiah ka ruah i a bik in hika zawn kum 20 le kum 20 kum November ni riat i thimnak chung kan luh tikah kan Chin miphun nih kan ruah dingmi thil tampi lak chungin dingfel deuh tein hmai i kar kan hlan khawh nakhnga ding caah hin khua ruah a herh ngaingaimi a si. Zeicah kan ti cu hi thimnak ah hin mi tampi nih cun a luancia thimnak kan zoh tikah hi thimnak hi miphun ca i pek si loin zeidah an kan pek lai timi ruahchannak kan ngeih a si ahcun cucu hmailei kan karhlan hna hnga dingmi kan te kan fa chan ca hin ṭih a nung ngaingaimi a si. Cucaah cu hi thimnak zong ah hin dinfelnak hi a biapi tein kan chiah rih ding ah hin ka duhmi a si. Cucaah cu hi dinfelnak kong he pehtlai in hon chim ka duhmi cu pastor kum caan saupi a ṭuanmi ka si cang caah nihin ni ah Laimi na sinak kha chikkhat ca te i na pawkhimnak ca i na ruah sual a si ahcun cu cu kan tuanbia a tlau nakhnga ding ca i virus pakhat bantuk a si. Kan nunphung a tlau nakhnga ding ca i virus pakhat bantuk a si. Kan ca, kan holh, kan thlau khawh nakhnga ding ca i virus pakhat bantuk a si. Cucaah cun tuten thimnak ah kan Chinmi ram, kan Chin miphun kan dawt taktak a si ahcun dinfelnak he kan Chinram le kan Chin miphun thlen caan a cu cang timi hi kan dihlak te nih kalpi in dirkamh hna usih ti hi hika zawn te ah hin hon chim hon langhter ka duhmi a si. A donghnak lei ah The Chinland Post a rak kan zohtu le atu na cuhnak kong ah zapi sinah chim na duhmi donghnak biacah na duhmi zei dah um? A donghnak bik ah kan Chin ram, kan Chin miphun hmailei kan kal khawh nakhnga ding caah a donghnak bik te ah biacah ka duhmi te cu a pakhatnak bik ah nihin ni ah zei ruang ah dah Chin miphun nih Chin Party a dirh ti hi kan zoh a si ahcun kan dihlak te nih kan i tlaihtleng bantukin kan ning hman hngami tiah a pakhatnak bik ah chim ka duhmi cu nihin ni kan tuahmi kan khelmi ramrian hi nihin ni kanmah caah si lo hmailei i a ra laimi kan techin kan fapar cia caah hin atu tein khua ruat cang hna usih ti hi a pakhatnak ah hon chim ka duhmi a si. Cun a pahnihnak ah ka hon chim ka duhmi cu hi ramkhel rian kan ṭuanmi hi caan saupi a kal hngami thil a si. I tukum thimnak lawng i a dong hngami thil a si lo. Hi hnu pin lei kum caan saupi chung a kal hngami a si caah hin hi ah hin Chin ram Chin miphun nih nihin ni ah kan Chinram kong le kan miphun kong hi kan chim lo le kan rel lo a si ahcun hmailei ah miphun hna nih namnehmi miphun kan si hnga. Cucaah cun nihin ni tein nangmah le keimah hrimhrim nih hin thawk u sih ti ka duh. Cun a pathumnak ah hon chim ka duhmi cu miphun pakhat kan si bantukin kan Chin miphun vawlei caan dongh hlan tiang kan hmunh khawh nakhnga ding caah atu tein hmailei kan techin kan fapar ca tiang zongah hin Chin miphun kan identity langhter ding hi hika zawn te hin a pathumnak ah hon sawm kan duhmi hna a si. Cun a donghnak bik te ah hon chim ka duhmi cu hi kan Chinram kan Chin miphun kan him nakhnga ding caah thukpi in kan dihlak nih khua ruat hna usih law lungrual tein hmunkhat te ah kan miphun kan kong kan lam le kan miphun nih kan tinco ding kan covo kan hmuh khawh nakhnga ding caah hin dinfelnak he Lairam dirkamh usih ti hi a donghnak bik ah biacah le chim ka duhmi a si i atutan ah hi biaruahnak ah a rak kan zohmi nan dihlak cungah siseh, atu bantukin biaruahnak caan a ka pemi The Chinland Post rianṭuantu nan dihlak cungah zongah lunglawmhnak tampi ka ngei i atutan i kan i ruahmi vialte hna hi hmailei kan miphun damnak a si khawh nakhnga ding caah kan dihlak caah hin Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh tiin ka bia ka donghter i tampi kaa lawm.